ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦꯍꯦ, ꯇꯥꯔꯕꯣ?" ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯍꯩ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯦ?" ꯕꯁꯟꯇ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ "ꯄꯨꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ?" "9 ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯥꯍꯧꯕꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ "ꯑꯁ, ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯆꯦ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯕꯁꯟꯇ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ?" "ꯄꯨꯡ 12 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ?" "ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." ꯕꯁꯟꯇ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯔꯒ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯟꯅꯁꯦ." "ꯍꯩ, ꯑꯇꯣꯞꯄꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯀꯩꯅꯣ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯑꯁ, ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯕ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯕꯨ." "ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯂꯁꯨ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯐꯩꯗꯅ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯝꯇ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ?" "ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒꯦ." ꯕꯁꯟꯇꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯐꯤꯗꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯂꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ "ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ! ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ! ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯤꯂꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯦꯝꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯩ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯄꯪꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯅ?" ꯅꯤꯂ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯤ?" "ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ." "ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯆꯪꯉꯣ. ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯜꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯦ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯂꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯦꯝꯃ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ "ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ?" ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ "ꯏꯃꯥ." ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯃꯆꯤ ꯆꯞ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯊꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠꯀꯥꯗꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ. ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯇꯧꯖꯁꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ "ꯍꯩ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯆꯥ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯇ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯥꯁꯦ ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯃꯧꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ. ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯕꯣ. ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤꯅ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯅꯩ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ." ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯧꯅ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯗꯨ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯆꯥꯗꯨ ꯍꯩꯔꯒ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯊꯕꯥꯛ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯍꯔꯦ. ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ. ꯃꯆꯤꯜꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯤꯔꯗꯧꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯐꯩꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯦꯝꯃ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯗꯅ ꯅꯪ." ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯦꯝꯃꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Wahayiduma hairamlabadi ngangningbodu makha tagi khalambani adubu hairamdrabada me makhoidau thitna laihawi. Ningthibi sukada changlakpada Nilasu mafi hongba loiraduna lairami. Ningthibi tapna Yambong chase sida thamlora. Hoi hoi thamu thamu. Ningthibidu amuk thoke tawbaga Nilana karino ne prap thoke tawridubu ngaktadi leikho kaino. Ningthibi khumdabi tomina changsinduna phamungda tapna phamthai. Nilasa chahado lamduna sip ama ani chinglaba matung amuk hanagi mafamda tapna thami. Makhutuna phamungda leiriba polythene du lamduna Ningthibida piraklami. Ningthibi suklap tawna kaino sibo Yambong aisu khangde lauthoga yengo ibani yengminarasu yai kaino Yambongna leirakpa natra adu oirasu ai kaino khangdreba. Ningthibi mapuroibada hairap yenglamduna polythene dugi manungda yauribadu karino haiduna lauthoi. Hek lauthokpaga ure musori machuda mapal angaubana kotparani phida ningthina set tharaba border chatpa phi amaga loinana phi duga chanaba machugi blouse. Ningthibi mapuroibada onsinduna kaigini sibo Yambong kaigi male. Ningthibi khangde haibagum mangakto fat fat haiduna lei. Nila nokmi tawduna nangna hayeng chatpada innabane. Wado haibaga Nila mamaido laithokduna polythene amaga lamduna amuk piraklami. Ningthibi polythene du wahai amata haidana polythene gi manungda yauribadu lauthokduna yengi. Sanagi necklace ama oirambaduda Ningthibina as Yambong kaigino sina paisa tingnaba tawri kaigino nangse aigini ibema khunai sida lairiba nupa oiba khudingna magi nupibu nungshina luna kena mongna leheninge. Yambong Nila Ningthibigi lengjumda makhotna tapna paibiduna Ningthibi aisu khange nangna ibu nungsi nangi nungsibana maram oiraga nangna ibu napuroibani isormakni khanduna ira thawni jaduna yumsida lairi aduga aigi damakta asuk khanbiribi nangi damak aina di kari khaloi aina khali Ningthibi khunai sida lairiba nupa oiba amattana piba ngamdaba nungsibada ai nangi nafamda pige haiduna. Yambong Nila khumdana magi wadu makha tarai aduna nangse aigi pumnamakne aduna nangna aina tawba thabakta karigi haiba wahangse sunghanghanglakano. Hoiba aduboba leiriba mayam sifau inba loidri adu wado haiba loide Nilana machindu sat menduna aina mukaso haigi Ningthibi nang aingonda karigi haiba wahangse sunghanghanggano aini ngasi leira ibase nangini nangbu aina nungaina thambi haiba khangnabagi damaktani. Ningthibi Nilada tatu yengduna leirambadu handaki mapuroibagi wahaiduda biludagi pirang tapna sintharakduna taniklaba khonjelna mapuroibabu kaujai. Yambong Nila nokmi tawduna Ningthibigi taraktriba panduna lairiba mapidu makhutuna phat nanthokduna taithokpi. Hey angaubi kaigi kapino se kapkano nangna kappa pakchadi layoi khraba aigi babana aibu waraukiniye magi mamau phajabise bittagi pida hale haiduna. Ningthibi mapuroibada yengduna pirang thangba minok ama noklakpaduda Nila magi nupibu mathada chena konsinbirami. Leptaba gari katagi tek haiba makholna lepta khongchat chattuna purakleri ngasidi yening thagi ayuksu rasi machaningol lakani haiduna kochen chenduna laknari imungdu piktak taba oibana misu kaya hairudre sopnatagi imung manung kaunaba yaroidraba miyoi khaktamak oina haiduna tokle rasi makhongdu gam thangduna maningda machagi manakta lai. Basanta du pukri mapalda leptuna leirambaduda hai matamse yadrene nangbo nga do phaba yaroido oiradi leibana phatro
ngarangna pharaga thambusu nate. Basanta mamada onsinduna, ima yani ba. Pungse taruk tabada ngairi nangni. Nga si so amuk lairadi paisado yam changlani na tawbani. Hoine. Aduda nangna mo wakal khandana lairidubu karino haibanida. Sat phanaba tawro haiba. Imadi haibidro ngarangna phahawro na. Aibu ngarangdo sangbu sanglibro ima. Thabak mayamse aisu nangnabu hotnari. Sisu adum nangni me. Aina kumlaga phadawna tiye. Nupa inse hullaga phadawribani. Hoise. Nangna thokpa pharamo. Ima ne kaithel macha phawbadang amukta chalukhige. Chak thongminanaba lekai leisabi khara haibadusu ne laklani. Ima chalukhige ko. Hoi, ima chapiro. Rasi su chatkibaga Basanta sunupa indu langduna ngadu phaba haukhre. Ngai hakki matung lekai leisabi macha singdusu laktuna ichik lamba imungdu punglang langduna chak ising thongatba haukhre. Somdana memana mi thaduna pugadaba pochai singdu ningthina leihalure. Adubu nga dudi asomna tawragi haibaduda somdasu langludre. Ngai hakki matung me masu loishinba haukhre. Ningthibisu adu mangai. Niladi yumyai kagi sofa duda tumina famduna leiri. Me madi loisinba loiraduna thoklaklaga. Ibemabu loisinba loikrabo thoiba. Loidoramani ima aiko thorake. Yare. Ningthina loisin jasanu. Ima so ngairage yani. Nila mamana ngangbudu tada khai ningthibibu kawi. Ningthibi tabro nangbo. Ima di loiraga thorene. Nangbo loidrubo. Loire. Thoraknaba tawrage yambong. Mema machanupada onsinduna. Hai, lan laktini nangbo. Karino ni tawriduba. Ngai hakki matung ningthibisu loishinba loiraduna makhongdu tapna thangduna kumtharai. Nila magi loinabina tapna mong hadana kumtharaklibadu mamit kuptana yengjari yamna munna yengi. Awatpa leitraba purnimagi thajasu maithiba pirabra makhali. Ngasidi nungsibagi nungsi mityengda mahausagi thabalna maithongda khajik mamlabasu aigi thamoigi thabaldi ngalare amakpa yaudana anganba ayuki tathaklaba numitki mangalso ingtha hankre ngasidi thamoigi thajana. Ngasidi ningthibidu lam ngana mapung phana ningthijai piktak tawbi maithongda mafam chana paliba misna loinana piktak tawbi natoldugi tariba chinbalsu ningthirabi misna dugi leiteng oiriba ayekpa kajal loinana tabarabi chinbalgi magun hapliba nude color machugi lipstick khudingmaktu ngasidi punna phajaba haibaduda itin minakre. Pumnamaksigi mathakta chengtak tawbi khwangduda saidangpham lawriba thambal leina machugi phanek loinana pana sandoktuna illiba muksori machugi ranida angaubana mapal hakpa loinana phiduga chanaba phurit blouse siriba mamal yamlaba sanasing. Pumnamaksing asinasu ngasidi saidangpham lawduna tangjakre phajaba haiba mafamduda. Machagi matawduda mema machagi masanomduna. Hai, karino ha? Atuk muna yengidubu. Tumlani ne nangbo. Nila ikhang-khangna. As, ima, hende. Mema nokmi tawduna. Yare ay khangi. Nangse ima na ponglibani. Nangna kari khali haibado ima muna khangi ko. Ningthibisu kumtharakduna punna leptuna leirare. Nilana photo kapke haiduna magi phone du laukthokduna kapli. Ngai hakki matungda laikai hairuba miyoi kharasu yawraktuna ningthibigi mapam lamdamda punna chatkhre. Somdasu chak ising loisinaba haiduna koi chenduna hotnaringai ningthibi hoisu laktuna thunglare. Me mangasidi migi mayumni khanbana magi luzadaba mawong amata ulaktre. Nungshiba atapa mawong khaktamak uttuna lei. Mani mamawgi matawda leiriba miyoising loinana rasi amadi basantasu thamoida apenba haibadu oikre. Somdana nila mathantaga ngaibaga chakto thongduna thamnamlabasu chadana office chatpagi mahut nganba hoi tamna lai. Itha thajadana
Nilana lakpadu ubada ngan balaknage haiduna. Pung kayagi permission pirake nang nalaisibo. Taning dehe. Ima hoi punna mayum chakhi. Adugi ithanda laiba tandana sumlakpani. Oh, aduna takpadi lakningna lakpadi natrine. Yare taning deko. Chak charabo. Ai sadri khar saslao. Chat amani ne nang de. Moi charaga chatawrena nangi thongbiramdraba oire. Thongami minai ithanta chatanba adugine. Nilawado hairam laga change tawbaka office chaloidro nangba. Horen pung ani da meeting lay adu nang naba chatkani. Oh, phare adudi. Chak to thagalamu aisu changage. Ngamde. Kitchen da dileramge. Ado chak ti thagalamu. Nilasu kitchen da dining table amada phamduna nganba bu ngairi. Minute kharagi matungda nganba makhuta polythene macha ama paiduna kitchen da changlakpaduda kaino duna injang ne khara thongsirana tawbani. Ima pabungdi nganba makhutagi polythene du thamduna thabak jakhi. Ado nang moroi mapang khara semo thongbase ngasidi ai thongbirage. Nilawa makhata de fuk hogatuna pukham macha ama lauduna tilhau chanamdu semba hawraklami. Tanjaduda Nilagi pocketagi phone du ring khinglakpaduda Nila kanano haiduna yengi ningthi bigini. Nila no fe tawna phone du receive tawduna chak charaba. Chadre yambo. Yamung charaba hangena call thorakpani. Aisu chadaw tawriye ngan boyda laye. Office ti chatla roidro yamba. Pung anida meeting laye ada waina chatlage tawbani. Ada ngan bo hoida su chatta kuirena sumcha thoaba. Jakse tamo hoida chadora. Hoi chage tawri. Adudi thamage aisu adu hangena tawrakpani. Hoi thamo. Jak to mayam chatho ko. Ningthi bisu phone ta thamkibaga Nila phone du pocket ta hapchinduna nongkhalakpada nganbadu munna yengduna lairambaduda kainoibo midyengdu kizaine nganba nongmi tawduna Nila ibo nang kharadi hongi he hanagadi manadre kaibuno haise nganba as khangdro haise nang se hongi haiba haidi you can have some changeable to your day to day life haiba. Nila sora sangba ama hondoklaga bye nang na haida chume aida nate mi khuding ne sidi aina nupi thidrikanda leiramba lifestyle duga hojik leiriba lifestyle ga khenai hanadi ai khaktagi khale hojikna magi su yauna khale nangsu feel sida leiraga khangani masida mipum khuding nadi loina haine nupi hek thibaga nupa se hongena madu karigino haiba wahangdi kanana so hangnade subnatagi makhoigi aningba apamba thungdi haiduna nupa aikhoida lana lauduna nupibu athiba phajadaba mityengna yengbiba mase aidi achumbani khande deita nupi dusu magi nungsiba ima baba pumnamak thadoklamlaga laibani madubu aikhoina khangbiduna makhoibu luna tawbase masibu lale hairadi aikhoi se mina trenganba nganba Nilagi lukhamda khupakna thaduna good adumai hayudana aigi itawni hainingidana adudi ngasigi khunaida nupina tona hingbase nupanani maduna makhoise kharada oirisu chingkhatnaba aikhoina hotnagadabani nangi pukning wakhal aina thagali Nila nokmi tawduna aikhoidi sigumba phajaba wakhal ngaktani da lairise haiminai tawrido loisinaba tawro yare taningdre asomna anidu chak ising loisinaba laknari nungthelwaigi matamduda ningthibi hoisu hannaba haiduna sem saba haunakhre ningthibi mamagi makhong sokna khurumjaduna ima nacha amuk chacharukhige rasi machaba hugatpiduna sese chalo ichagi punsida nada yektaba oyuko iyaga ichaga gi mari punsi chupata taba oyu ningthibi mabungi manakta changduna mabungbo amu makhong sokna khurumjaduna tamo nachal chalukhige
ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯨꯔꯩ ꯏꯔꯩ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯃꯗꯤ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯤꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫